Tere õhtust ka minu poolt. Mina olen Kristiina Mering, olen loomakaitseorganisatsiooni Nähtamatud Loomad asutaja ja juhataja. Mul on hea meel, et te olete täna tulnud kuulama ettekannet muna tootmisest. Üks teema, mis puudutab jube paljusid, aga millest teadlikkus võiks kindlasti ühiskonnas kõrgem olla. Mis täna teemaks tuleb siis? Ma räägin pisut loomakaitseorganisatsioonist Nähtamatud Loomad. Siis räägin sellest, kuidas lugeda igal munal olevat templit ja sellest, mis infot see meile ikkagi annab. Siis ma räägin pisut 4 erinevast munatootmise viisist ja kõige olulisem minu jaoks, et kuidas seda olukorda parandada. Igaks juhuks mainin, et jõhkraid kaadreid ma ei näita. Ühes kohas see küll tuleb teemaks, ma ütlen kindlasti ette, et kui te olete selle teemaga juba kursis või soovite ennast hoida ja ei soovi karme kaadreid näha, siis ma kindlasti hoiatan ette, et kes ei soovi, ei pea vaatama. Ja lähme siis asja juurde. Loomakaitseorganisatsioon Nähtamatud Loomad on uus organisatsioon Eestis. Me oleme tegutsenud selle aasta suvest, aga selle aja jooksul oleme saavutanud rohkem kui paljud organisatsioonid võib-olla mitme aasta jooksul. Vähemalt sellise kommentaari oleme me saanud oma välismaistelt koostööpartneritelt. Nähtamatute loomade fookuses on just efektiivne aktivism ja pragmaatiline loomakaitse, mis tähendab seda, et me tegeleme põllumajandusloomade teemaga, mis on kõige raskem võib-olla kõikidest loomakaitse teemadest selles osas, et neid loomi on arvuliselt kõige rohkem ja kannatuste poolest võib öelda, et nad elavad kõige hullemat elu. Aga kui vaadata organisatsioone, kes tegelevad siis kas farmiloomade või lemmikloomadega, siis nad ühtlasi saavad ka kõige vähem tähelepanu. Nii et selleks, et seda keerulist olukorda kuidagi efektiivselt adresseerida, on meile väga oluline valida head sõnumid ja olla oma tegevuses võimalikult efektiivne, et me saaks võimalikult palju farmiloomi aidata. Nähtamatutel loomadel on selle lühikese ajaga aktiivsed tiimid Tallinnas ja Tartus. Just eile algas Tartus igakuine ürituste sari Nähtamatute loomade õhtud ja see tegelebki just siis nende samade küsimustega ja eesmärgiks on, et algatada need samad diskussioonid ka Eesti teises suurimas linnas, millega me Tallinnaski aktiivselt tegeleme. Nende üürikeste 4 kuu jooksul oleme me algatanud 2 suurt kampaaniat, mis lähtuvad just sellest samast efektiivsest mõtteviisist ja pragmaatilisest mõtlemisest. Esimene neist on taimne teisipäev, mis siis kutsub üles inimesi vähendama oma lihatarbimist ja läbi selle liikuma selle poole, et vähem loomi kasvatataks nendes õudsetes tööstusfarmide tingimustes. Ja teine kampaania, millest siis räägib ka tänane ettekanne, on suunatud just sellele, et aidata puurikanu ja parandada puurikanade olukorda Eestis. Aga sellest kohe õige pea. Nähtamatud loomad, mis on meie puhul väga-väga oluline, on see, et me oleme väga võrgustunud teiste efektiivsete loomakaitseorganisatsioonidega Euroopas, mis annab meile tohutu teadmiste baasi või annab meile, ei tekita kunagi olukorda, et kui me mõtleme, et meil on probleem, loomadel on halb, me tahaks neid kuidagi aidata, kuidas minna edasi, siis meil on alati võimalus pöörduda välismaal teiste organisatsioonide poole, kes on juba samade teemadega tegelenud ja kes valutavad südant samade teemade pärast ja kellelt me saame küsida abi, nõu ja jõuga, et kuidas nemad on neid probleeme lahendanud, mis on olnud efektiivne. Et me ei pea alati jalgratast leiutama, vaid saame rääkida siis sõberorganisatsioonidega teistest riikidest, mida me teeme iganädalaselt kindlasti, mõni nädal tundub, et lausa igapäevaselt, et me suhtleme, räägime, kuidas Eestis, mis toimib hästi ja kuuleme, kuidas teistes riikides läheb. Ja mis on veel nähtamatute loomade puhul oluline, et see organisatsioon sai loodud just selle mõttega, et mitmekesistada loomakaitse sõnumeid Eestis
just farmiloomade kontekstis, mis tähendab seda, et kui väga tihti kasutatakse farmiloomade aitamiseks sõnumit, et hakka kohe veganiks, siis on hea, kui on ka sõnumeid neile inimestele, keda otseselt see sõnum võib-olla kohe ei kõneta. Ehk siis, kui inimesed tunnevad, et veganlus võib küll tore olla, aga ma ei ole selleks valmis, et siis on ka teisi sõnumeid, et vähenda lihatarbimist, proovi taimset teisipäeva, kokka vegan toitu kodus, aga kui väljas süües pole valikut, no mis siis ikka. Et ühesõnaga eesmärk ongi see, et mida rohkem meil on erinevaid sõnumeid, seda mitmekesisemad me oleme ja seda suuremat hulka ühiskonnast me suudame kõnetada. Ja selle mõttega saigi Nähtamatud loomad loodud. Aga tulles siis tänase teema juurde, milleks on muna tootmine. Mulle tundub, et väga tihti, kui ma räägin loomakaitsjana inimestega muna tootmisest, siis täiesti tavalisel inimesel, kes ei mõtle iga päev iga oma toote tarneahela ja tootmisahela peale, tundub, et tihti seostub muna tootmisega midagi sarnast, mingisugune selline idülliline vaade sellest, kuidas kanad siblivad kuskil tagahoovis, neil on ruumi, nad saavad siblida, nad saavad teri nokkida, nad saavad liivavanne võtta. Et väga tihti tundub, et kui mina loomakaitsjana tõstatan teemat, et tööstusliku muna tootmisega, et sellega ikka on mured ja probleemid loomade heaolus, et siis vestluspartner ei pruugi kohe aru saada, et aga mis huvitav, mis see olla võib, sest et tema kujutluspildis, kui ta ei ole teemasse veel süvenenud, väga tihti võib kerkida mingi sarnane foto ühesõnaga. Ja mis on siis loomakaitsjana, meie sõnum ongi just see, et reaalsuses muna tootmine on palju mitmekesisem. Et on ka selliseid variante, võib-olla ka teie hulgas on kas juba, ma ei tea, sõpru, tuttavaid, naabreid, kes kasvatavad neid kanu, keda kutsutakse siis tagahoovi kanadeks, kes reaalselt saavadki siblida, neil on oma kanakuudid ja nii edasi. Et mida enam inimestega sellest rääkida, siis tundub, et Eestis on tegelikult märkimisväärne hulk neid tagahoovi kanu, kes elavad tõesti väga head elu, aga me vaatame hiljem statistikat ka, et statistiliselt kahjuks sellised kanad on nagu väga-väga suur vähemus ja kahjuks valdav osa munadest, mis Eestis tarbitakse, elavad kardinaalselt teistsugust elu kui see õnnelik kana siin pildi peal. Ja see mitmekesisus muna tootmises väga hästi avaldub sellel fotol. On 4 erinevat peamist viisi, kuidas tänapäeval muna toodetakse. Esimene neist on mahepõllumajanduslik tootmine, see on foto Eesti farmist. Teine viis on vabapidamisel kanad, see on ka Eesti farmist. 3. viis on õrrekanad ja 4. on puurikanad. Need numbrid 0, 1, 2 ja 3 märgistavad siis munakoodil erinevat pidamisviisi ja sellest ma räägin hetke pärast ka. Aga ühesõnaga, et üks kana võib Eestis elada väga erinevat elu, et kui mahepõllumajandusliku pidamisviisi juures, neil on rohkem ruumi, neil on õrresüsteem, eks ju, ma räägin täpsemalt sellest ka kohe, nad saavad väljas käia, siis vabapidamisel kanadel tegelikult see nagu illustreeriva fotona on pisut eksitav, sest et vabapidamisel elavad kanad ei ole kohustuslik, et nad saaks välja. Kohustuslik on see ainult mahepõllumajandusliku muna tootmise puhul. Nii et see foto jätab pisut parema mulje vabapidamisel elavatest kanadest, kui see reaalsuses olla võib. Õrrekanad elavad sellistes, ütleme nagu, see meenutab puurisüsteemi, aga nad saavad siit välja tulla ja liikuda. Mul on üks foto hiljem veel õrrekanadest, mis illustreerib ühte teistsugust õrrekanalat. Ja puurikanade puhul siis neid tasandeid, kus neid kanu peetakse võib-olla 4 või 5. Ühes puuris on mitukümmend lindu ja nende liikumisvõimalus on siis kõige piiratum. Aga sellest kõigest kohe õige pea. Nüüd jõuame hästi olulise teema juurde, millest minul oleks hästi hea meel, kui rohkem inimesi oleks kursis, et
iga muna peal on üks niisugune võlutempel, mis annab meile väga palju infot selle muna eelneva teekonna kohta poeletile. See templisüsteem võeti kasutusele aastal 2004 ja see on samamoodi tarbijate poolt välja võideldud süsteem, ka samamoodi väga tugeva loomakaitse suunitlusega, et tarbijal oleks võimalik teada, kust see muna pärineb, kuidas need kanad on elanud, mis süsteemist see muna pärit on, sest nagu eelmisel slaidil näha oli, see võib väga-väga erinev olla. Ühesõnaga, et tegelikult igal munal on tempel, mille esimene number ütleb, millise pidamisviisiga need kanad on elanud. Siin number 3, mis on kõige levinum number nende templite peal, kahjuks tähendab, et tegu on puurikanadega, sest neid mune on kõige rohkem. Riigikood, tihti siis Eestis EE näiteks, ütleb, kus see toodetud on. Hiljem räägime sellest ka, et tegelikult eestlased tarbivad rohkem importmuna kui kohalikku muna, mis on tihti ei ole väga teada see. Ja eriti täpseks läheb asi selle koodi viimases osas, kus me saame isegi teada konkreetse farmi, kust see muna pärit on. Sellest koodist oli eriti kasu siis, kui selle aasta suvel avaldati Leedu kõige suurematest farmidest, munafarmidest salaja filmitud materjal ja meie kohe saime Eestis minna kauplustesse ja vaadata, kas neid mune müüakse Eestis ka, sest me teadsime nende farmide koode. Need on avalikult internetis kättesaadavad, iga farmi koodiga saab iga tarbija tutvuda. See küll ei ole väga levinud, aga sellepärast ongi hea, kui on loomakaitseorganisatsioonid, kes väga põhjalikult viitsivad nendesse teemadesse minna ja siis tarbijaid teavitada nendest probleemidest. Ja ühesõnaga, selle Leedu kaasusega läkski niimoodi, et me nägime, et neid mune, mille siis munenud kanade suuri heaolu probleeme oli dokumenteeritud, neid väga suures osas müüdi Eesti lettidel. Me saime kirjutada sellele kauplusele, kahjuks tal oli küll ükskõik, aga äkki järgmine kord läheb paremini. Aga me saime kohe teada, me saime kohe ühesõnaga trackida üles, et neid mune müüdi ka Eestis. See on sama asi nende koodide puhul, mis osutuks väga kasulikuks ka sel suvel, kui oli see Belgia mürgimunade skandaal, võib-olla olete meediast kuulnud, kus ühesõnaga kuna puurikanad ei saa võtta liivavanne, mis on neile oluline hügieeni säilitamise protseduur, siis tuleb neid puhastatakse teatud putukamürkidega, sest kuna nad ei saa liivavanne võtta, nad ei saa oma sulestiku vahelt end puhastada, tekivad neil puurikanalates teatud parasiidid. On teatud mingid punased puugid ja mingid vereimeja parasiidid ja igasugused väga ebameeldivad tegelased. Ja selleks, et neid ei tekiks, siis neid kanu puhastatakse teatud putukamürgiga. Ja kuidagi Belgias juhtus nii, et see putukamürk sattus ka munadele. Ja see avastati alles siis, kui oli väga hilja ja need munad olid laiali saadetud üle Euroopa, nendest oli valmistatud juba seda vedelat muna, liquid egg ja erinevaid tooteid ja küpsiseid ja mis kõik veel, aga nende tervete munade koodide põhjal, mis oli laiali saadetud, sai üles trackida, et okei, need on sellest farmist pärit munad ja need sai siis lettidelt tagasi kutsuda. Et ühesõnaga väga kasulik süsteem selles mõttes niivõrd intensiivse tööstuse puhul, kus sellised apsakad, kui sellist sõna võib kasutada, võivad ikka esile tulla. Ja samamoodi saab ka Eesti erinevate farmide mune niimoodi karpide järgi vaadata, et millisest farmist see muna pärit on. Ja selle koodi kõige esimene number ütlebki meile, et kas tegu on, kui see on 0, siis tegu on mahepõllumajandusliku tootmisega, 1 on vabalt peetavate kanade munad, 2 on õrrekanade munad ja 3 on siis puuris peetavate kanade munad. Ja meie peamine üleskutse ongi siis see, et kuna number 3 munade kanade heaolu on kõige rohkem kahjustatud selles tootmisviisis, siis me kutsume üles inimesi mitte ostma puuris peetavate kanade mune.
okei, aga et on need erinevad tootmissüsteemid, eks ju, Eestis on ka erinevad farmid, et kes toodab siis neid vabalt peetavate kanade mune, kuskil on mingid ökofarmid ja õrrekanade, nagu et okei, need 4 erinevat viisi, aga kus selle kohta infot saaks, et mis seda reguleerib või mis värk sellega siis ikkagi toimub, et Eestis reguleerib kanade elu siis selline seadus, mille nimi on nõuded kanade pidamisele ja selleks ette nähtud ruumile või ehitisele. Ma arvan, et see on üks kehvemaid Eestis kunagi väljastatud seaduseid, sest ilmselgelt põhiline huvigrupp ei saanud kaasa rääkida, eks ju, et kanade käest keegi ei küsinud, aga selle kriitikat, mida selle seaduse pihta võib teha, on just see üldsõnalisus. Sellised terminid, mis kui tegeleda toidu tootmistööstustega ehk siis ettevõtetega, kelle põhieesmärk on kasumit teenida, eks ju, see on see, mis põhjusel nad üldse opereerivad, siis kui jätta sinna tõlgendamisruumi, et tuleb vastavalt vajadusele puhastada või tuleb vastavalt võimalustele või tuleb vajaduse korral või ühesõnaga sellised terminid on väga-väga erinevalt tõlgendatavad ja see üks näide, mis ma olen juba toonud, on kas või see, et sedasama lauset ilmselt tõlgendame väga erinevalt mina loomakaitsjana ja puurikanafarmi omanik siis ettevõtjana, eks ju, et mis on kanale see piisav heaolu või piisavalt head tingimused, et ühesõnaga see paraku kahjuks see seadus jätab tootjatele väga palju ruumi ütleme, kulusid kokku hoida kanade heaolu arvelt. Ja kuidas Eestis on siis jaotunud need erinevad pidamisviisid? Hea uudis on see, et viimase 10 aasta jooksul on toimunud väga suur paranemine ja on suurenenud puurivabade munade osakaal. See tähendab siis seda, et 14% kõikidest munadest, mis Eestis toodetakse, pärinevad puurivabadest süsteemidest. 10 aastat tagasi oli see ainult 3%. Nii et ühesõnaga areng on hea ja see areng on toimunud ajal, mil nähtamatud loomad veel ei tegutsenud täiel määral suurte kampaaniatega. Nii et ma siin nagu keelpõses julgen lubaduse õhku visata, et järgmise 10 aasta pärast on need numbrid kindlasti veel paremad ja me näeme, et veel suurem hulk kanu ei ela puuris vähemasti. Aga seda tabelit vaadates, olgugi, et on põhjust rõõmustada, et puurikanade osakaal on vähenenud, räägime me ikkagi 900 000 kanast, et see on väga-väga suur arv. Ja mis on huvitav selle juures on see ka, et Eestis on näiteks rohkem mahepõllumajanduslikku munatootmist kui vabalt peetavaid kanu. Et see on umbes 7000 on see vahe, et see on päris huvitav. Sellepärast, et mahepõllumajandusliku munatootmise puhul, nagu me kohe jõuame sinna ka, tuleb kanadele, eks ju, kõige rohkem ruumi ja kõige enam paika timmitum toit ja ikka nii palju peab vaeva nägema nende kanade elutingimustega, et ma arvan, et see on pigem positiivne, et ettevõtjad, kes on alustav ettevõte, mõtleb, et okei, ma tahaks munatootmisse minna, millise viisi ma valin. Ja rohkem on siis valinud seda, kus vähemalt kanade heaolu on kõige kõrgem. See on positiivne. Ja need on väga värsked andmed, need on selle aasta augustist Põllumajanduse registrite informatsiooni ametist. Nii et jah, tegu on väga värske infoga just. Ja ma arvan, et üks asi veel, mis siit tabelist üllatav võib-olla või üks lahter, kui te märkate, mis on puudu, on see kokku. Ja see kokku annaks meile selle, et Eestis on sisuliselt peaaegu, pisut vähem, aga peaaegu sama palju kanu, kui on inimesi. Ja nüüd me räägime ainult munakanadest, eks ju, et broilerid siia statistikasse ei lähegi. Et see on ka kindlasti üks asi, mis paljudele inimestele tuleb üllatusena, sest et kui küsida, et okei, see on nagu igas riigis nii, et meil on nagu mega palju kanu, millal te viimati nägite ühte neist, eks ju, et neid on palju, aga kus nad on, et neid me kahjuks ei näe. See on nagu väike vihje meie organisatsiooni nimele ka. Aga nüüd me liigume siis nende erinevate kanade pidamisviiside juurde, et mida täpselt tähendab iga see 0, 1, 2 või 3, et
Mida see ühe kana jaoks tähendab? Mahepõllumajanduslik munatootmine on kõikidest erinevatest munatootmise viisidest kõige enam reguleeritud. Et kui ma enne mainisin, et nagu jamaseadus, liiga vähe infot, liiga palju tõlgendamisruumi, siis mahepõllumajandusliku tootmise puhul reguleerib seda veel ekstra üks eurodirektiiv, kus enam ei saa tootjad nagu, siin enam ei saa tõlgendada, et siin on üsna konkreetselt asjad öeldud, kuidas kanad olema peavad ja lisaks, eks ju, kuna tegu on mahepõllumajandusliku tootmisega, siis lisaks kanade heaolule hoitakse siin fookuses ka seda, et millist sööta kasutatakse, kuidas see tootmine mõjub pinnasele ja nii edasi, et see on nagu väga detailselt paika timmitud, et siis tegu oleks sellise tootmisega, seda kohta võib endiselt öelda küll tööstuslik tootmine, aga et see kõige vähem kahjustaks ka keskkonda, eks ju, et lisaks, et see on nagu mitu tasandit. Mahepõllumajandusliku munade kood on 0, siis see kõige esimene number munatempli peal. Nagu ma mainisin, siis, et see on kõige täpsemalt reguleeritud ja neil on kohustuslik, et nad pääseks õuealadele. See muidugi ei kehti siis, kui on mingisugused linnugripi-ohud või mingisugused taudiohud, siis pannakse kõik terrassid kinni, keegi välja ei saa ja sinna ei ole kahjuks midagi teha. Aga üldiselt, kui ei ole selliseid ohtlikke olukordi, siis need kanad saavad minna sellisele terrassile välja. On ka paika pandud see, et 1 ruutmeetri kohta ei tohi olla rohkem kui 6 kana. Et teiste tootmisviiside puhul see number on palju kõrgem paraku. Ja mis on veel väga hea, et on reguleeritud see ka, et ühes hoones ei tohi olla üle 3000 kana. Et kui me hiljem jõuame teiste tootmisviiside juurde, siis 3000 kana on nagu väga vähe, olgugi, et see tundub meeletu arv, eks ju, aga kui vaadata, mida tähendab tööstuslik munatootmine, siis et kui on võimalik nagu niimoodigi, siis see on juba hea arvestades, aga jõledusi nende kanadega korda saadetakse teistes süsteemides. Ja mida ma veel tooksin ekstra välja, on see, et nendel kanadel on garanteeritud 8 tundi valgustamata aega päevas. See on ekstra kirjas ja sellega ei saa nagu trikke teha, sest et nagu me oleme kuulnud teiste pidamisviiside kohta, see on peamiselt siis puurikanade puhul, et kuna kanadel munemistsükkel, muna siis ütleme küpsemine sees võtab aega ja seda saab reguleerida sellega, et neil see sõltub päeva ja öö vaheldumisest, eks ju, aga et ega ju kana ei tea, ei tunne kelle ja ei tea, et ühes ööpäevas on 24 tundi ja seda saab ka munatootmises enda kasuks ära kasutada selles osas, et ühes päevas saab teha mitu päeva, et üks siis öö võib olla 6 tundi, päev 6 tundi, öö 6 tundi, päev 6 tundi, ühesõnaga, et teha ühest päevast 2 päeva näiteks. Sest et kui öö saab läbi, tuled lähevad põlema, siis kana tunneb, et uus päev on saabunud. Ja see on üks asi, mida kindlasti nagu kanade heaolust hoolivad veterinaarid ei soovita teha, sest et sellega küll munatööstuse jaoks väga positiivselt on mõju see, et kanad munevad rohkem, aga kanade heaolu arvestades see teeb munemisprotsessi nii kiireks ja kuna see on kanale väga kurnav protsess, siis see ei peaks toimuma nii kiiresti. Aga vähemalt mahepõllumajandusliku munatootmise puhul see on vähemalt nagu paika pandud, et 8 tundi peab olema valgustamata aega. Vabapidamisel kanad, need on siis munad koodiga 1. Neid samamoodi ei peeta puurides ja neil on pidev võimalus liikuda. Jah, nagu ma mainisin, see väliterrass ei ole kohustuslik, aga kui tootja siis lahkest südamest otsustab, et võiks pakkuda kanadele ka võimalust väljas käia, siblida, nokkida seal, värsket õhku saada, tuulepuhangut sulgeda ja pihta, siis selline näeks välja see viis, kuidas nad saavad siis väljas käia. Neile ehitatakse selline, mida kutsutakse terrassiks ja seal selle terrassi küljes on siis, siin on pisut näha see kanala, kust nad siis saavad välja käia. Ja see on, ööseks pannakse see tavaliselt kinni ja see on kaetud just kiskjate ohu pärast, et kaitsta neid võimalikke
röövimiste eest. Ja see on ka hästi huvitav, et siis puurikanalate või nagu ütleme, tööstusliku puurikanalate kriitika vabapidamise kohta on see, et kuna need kanad saavad liikuda, nad saavad väljas käia, värsket õhku hingata, toimetada seal, oma asju teha, et siis kriitika on see, et nagu söödakulu suureneb 5–10%, et see on väga halb, et seda ei tasu teha ikkagi, et ühesõnaga minu arust see on väga illustreeriv selle kohta, et milline loogika nendel tööstustel, milline sisemine loogika on, et kui söödakulu on 5% suurem, sellepärast, et kana saab reaalselt liikuda, saab pesas käia, saab liivavanni võtta ja nii edasi. Ja siis otsustatakse, sinna me ei investeeri, eks ju, et siis see annab päris hästi märku sellest, et kahjuks see kanade heaolu puurikanalate puhul ei pruugi olla kõige esimene prioriteet. Aga vabapidamistel kanalate puhul siis kuni 9 kana ruutmeetri kohta on lubatud ja pesa ja õrre võimalus on garanteeritud samamoodi, mis on väga oluline, sest kui me räägime nendest asjadest, mis on kanadele olemuslikud, mis on neile vajalikud asjad, et nende heaolu oleks tagatud, et siis neil peab olema pesakast ja neil peab olema õrs ja nad peavad saama võtta liivavanne ja nad peavad saama siblida. See on nagu lihtsalt mingi basic kanade heaolu, mingi starter kit, et kuidas garanteerida, et kanal hea oleks. Siis jõuame õrrekanade munade juurde, mis on siis kõige enam levinud peale puurikanade mune ja need on ka ühtlasi kõige soodsama hinnaga kõikidest nendest puurivabadest munadest siis. Ja nendel kanadel on võimalus liikuda erinevate tasapindade vahel ja nagu te näete seal, siis on neil sellised õrresüsteemid, kuhu nad siis kogunevad, kui nad tahavad kas pikutada või lihtsalt õrrel aega veeta. Ja ruumi mõttes peab neil olema sama palju ruumi kui vabapidamisel kanadel ja see on seaduse kohaselt kirjutatud niimoodi, et iga 7 kana kohta peab olema 1 pesakast. Ja see on küll selline asi, kus võib pisut loomade heaolu seisukohalt kriitikat teha, et neid pesakaste võiks sellises pidamisviisis kindlasti rohkem olla. Ja siin samamoodi siis kuni 9 kana 1 ruutmeetri kohta. Ehk siis, kui mõelda, et see on päris suur süsteem, eks ju, tegu on Eesti õrrekanalaga, et kui palju ruutmeetreid see suur kanalaga ei oleks, siis 1 ruutmeetri kohta võib seal olla 9 kana. Mis tähendab, et seal võib päris tihedaks minna, aga see on kindlasti ikkagi parem süsteem võrreldes puurikanalatega. Milleni me nüüd siis jõuamegi, hurraa, täiustatud puurid. See on, mulle väga nagu meeldib see väljend, sest see võtab kokku natuke mingit, ma ei tea, kurba elu irooniat või midagi sellist. Sest see ju täiustatud puurid, see on mõneti nagu vastandlik, aga teisalt selles on ka nagu midagi head, eks ju, et midagi on nagu täiustatud justkui. Aga siin fotol ongi siis tegu täiustatud puuridega, mida siis tänapäeval puurikanalates üle Euroopa kasutatakse. Inglise keeles kutsutakse seda siis enriched cages, et varasemalt siis enne aastat 2002 oli tegu täiustamata puuridega. Selle seaduse muudatuse taga olid samamoodi väga pikaaegselt loomakaitse lobigrupid, kes tahtsid puurikanadele paremat elu tagada. Aga kuna, kuidas seda võrrelda, et ka kõige tublima ja võib-olla kõige rohkem annetusi koguvama loomakaitseorganisatsiooni eelarve, terve organisatsiooni eelarve enamasti ei ole võrreldavgi ühe munafirma ainult turunduseelarve mingi protsendikagi võib-olla. Nii et paraku ka selle seaduse muudatuse puhul ikkagi munatootmistööstuse jõud jäid peale ja need täiustatud puurid on väga kosmeetilised muutused kanade jaoks. Seal küll on pesa ja õrs täpsemalt reguleeritud ja on pisut rohkem ruumi iga kana kohta. See on siis 750 ruutsentimeetrit, see on natuke rohkem kui A4 leht, aga kuna see täiustatud puur on jagatud osadeks, et esimene osa on see, mida siit on näha,
aga seal taga on siis see pesasüsteem, mis on niisugune pesaala sisuliselt ja tulebki arvestada, eks selle 750 ruutsentimeetri hulka läheb ka see pesaala, kus nad nagu ei hängi kogu aeg, eks ju, ehk siis see läheb nagu kohe märkimisväärselt väiksemaks. Nad peamiselt võivadki olla just seal ees niimoodi, kui nad on näiteks mingi hääl on või nad ehmuvad, siis nad võivad kõik kokku joosta, siis muidugi tundub, et puuris on väga palju ruumi, aga see kindlasti ei, ühesõnaga, see väide ei päde, kui öelda, et puurikanadel on palju ruumi, et see ei ole kooskõlas selle tööstuse toimimisloogikaga, sest et eesmärk on toota hästi odavaid mune, hästi odavaid kanamune lettidele ja tuleb tunnistada, need munad on tõesti väga odavad. Aga kui hakata mõtlema selle peale, et kuidas nad on saanud need munad nii odavaks või kus see hind siis niimoodi kokku on võetud või milles see saladus peitub, et siis tegu ongi lihtsalt sellega, et igalt poolt, kus on võimalik kanade heaolu vähemaks võtta, on seda ka tehtud. Ruumi on vähe, ühesõnaga kana olemuslikud tegevused on kõik ära, nad ei saa ei liivavanne võtta, ei siblida, no nad saavad teri nokkida oma sellest metallist söögianumast, eks ju. Selle täiustatud puuriga kaasnes ka see, et tekkis õrre kohustus. Kui te näete, seal on üks hall metallist pulk ja mulle tundubki, et metallist pulk on täpsem viis, kuidas seda õrt kutsuda võib, sest et pärast täiustatud puuride vastuvõtmist veterinaarid tõid välja, et see ei täida kanadele õrre funktsiooni, et selleks, et kana tunneks, et ta on õrrel, et ta saab kuskil kõrgemal olla ja oma seda õrrel istumise vajadust rahuldada, õrs peab olema maapinnast märkimisväärselt kõrgemal. Aga kuna see on umbes mingisugune 10-15 sentimeetrit, siis nad küll käivad seal istumas, aga see ei täida nende seda vajadust olla õrrel. Ja teine asi, mis veel on just, et ka selle pesakastiga ja õrrega samamoodi, et tore on, et täiustatud puurides nüüd neil on need võimalused, aga nendes puurides on reaalselt liiga vähe ruumi, et neid lisavõimalusi kasutada. Ehk siis munatööstus sai endale väga head argumendid, jaa, meil on nüüd suuremad puurid, noh, keegi ei küsi, kui palju suuremad, meil on õrred, keegi ei küsi, kui kõrgel ja meil on pesakastid ja mis kõik veel ja keegi ei küsi, mis see täpsemalt tähendab. Et tööstus saab ennast turundada nüüd suurema heaoluga puurikanade munadega justkui, aga sisuliselt kanade jaoks suurt palju ei paranenud. Ja see näitab, et kui aeglased sellised protsessid on, et ka mõne sentimeetri väljavõitlemine võttis aastakümneid, ka sisutühja õrre saavutamine oli tohutult raske protsess. Ja ma ei tea, kui te mäletate seda aega, kui need Eestis jõustusid ka, et toona Talleg veel tootis mune. Tänapäeval nad enam ei tooda, nad toodavad ainult broileri liha. Ja Tallegi farmid ostis ära Taani firma Deva Foods 2 aastat tagasi, aga toona, kui see täiustatud puuride nõue jõustus, siis Talleg oli tohutult kriitiline nende täiustatud puuride suhtes ja nad meedias nagu põhimõtteliselt kerisid üles sellise mingi, nagu seda kutsutati toona ka munapaanikaks, et nüüd on nii rängad loomakaitsjate nõuded peale, et enam me ei suuda selliseid tingimusi kanadele pakkuda ja ühesõnaga letid lähevad munadest tühjaks kohe ja et nad tekitasid sellise nagu väga olulise vastandumise nendele nõuetele. Ja kui vaadata veel tagasi, otsida uudiseid selle aja kohta Eestis, siis Talleg näiteks ütleski, et me pigem maksame trahve, kui siuksed asjad ehitame nagu endale ümber või et see on päris huvitav. Ja nagu ma siin maininud olen ka, et heaoluprobleemid paraku puurisüsteemi juures on kõige suuremad ja nüüd tuleb üks masendav slaid, see on nagu must ja masendav, ühesõnaga, mis need heaoluprobleemid kanadele siis puurikanalates täpsemalt ikkagi on. Siin on üks foto ka puurikanalast, on just see ruumikitsikus.
kana, kes elab puurikanalas, ei saa terve oma lühikese elu jooksul näiteks kordagi tiibu sirutada, sest tal lihtsalt ei ole seda võimalust. Nad tavaliselt kraabivad oma suled maha, sest et neid on nii palju seal koos, ruumi on vähe ja kui nad hõõruvad vastu puuride metallist seinu, siis see samamoodi nende õrnadele, sulgedele, selline keskkond ei ole mõeldud kanale, kes on õrnlind ja ei sobi ühesõnaga metallist varrastega puuri. Lisaks ei saa nad seal tegeleda kanale omaste tegevustega, mis siis ongi siblimine või liivavanni võtmine. Puuri elu põhjustab neil väga palju psühholoogilisi probleeme, mis siis avalduvad kannibalismina. See tähendab seda, et kui mõnel kanal näiteks sellest samast puuri vastu hõõrumisest tekib mõni haav, siis selle tulemuseks on see, et teised puurikaaslased nokivad seda haava ja väga tihti nad nokivad oma puurikaaslase surnuks ja lihtsalt söövad ära oma siis puurikaaslased. Teine oluline probleem on veel just see intensiivsest muna tootmisest tulenev kurnatus kanadel. Et nagu ma mainisin, nad peavad aastas väga palju munema, aga kui mõelda selle peale, et kanaliigid tänapäeval, neid on valgeid ja pruune, on erinevaid värvinüansse ka, aga nad on aretatud, eks ju. Ja kui mõelda selle the original chicken, selle algupärase kana peale, kellest need tänased munakanad aretatud on, siis nemad võib-olla munesid mõne muna aastas, eks ju, mis on nad said rahulikult toimetada, koguda neid aineid toidust, mis on vaja selleks, et toota muna, eks ju, mõelge, see on nagu see munakoor kõik ja et see on väga intensiivne protsess ühele kanale, toota muna, et sisuliselt võiks nagu iga kana muna väga hinnata, aga paraku tööstuslikus süsteemis on vaja, et see toimuks väga ruttu ja väga intensiivselt. Ja selle tulemusena sellest kurnatusest, et nad nii kiirelt peavad munema, tapetakse kõik kanad puurikanalates 10 või 12 kuuselt umbes nii, sest nad on nii kurnatud, nad ei jaksa enam samas tempos muneda. Ja see tähendabki seda, et kõik kanad võetakse kõik puurid tühjaks, gaasitatakse ära ja nende laibad saadetakse siis Väike-Maarja loomsete jäätmete käitlemiskeskusesse, et nende kanade liha ei sööda, mida tihti arvatakse, sest seal need on nagu, seal ei ole mitte midagi süüa, et need on väga-väga kurnatud kanad. Ja vabandust, ja see, nagu ma ei osanudki enamat sõna kasutada kui massitapp, et ühesõnaga, kui siin me näeme fotot Eesti kõige suuremast puurikanalast, selle nimi on Kulli kanala ja see asub Tallinna külje all Looalevikus. Selles kanalas on 6 hoones siis on 330 000 kana, kes munevad iga päev 250 000 muna. Ja siin nüüd me jõuamegi teemaga just tootmise ja tarbimise intensiivsuse juurde, mis mulle tundub ka just eriti oluline olla sellega kursis, sest kui me tahame, et kanadel oleks parem, kui me tahame, et inimesed oleks rohkem kursis sellega, mida muna tootmine tähendab, siis me peame reaalsust teadma, et praegu see munade tarbimine on ühesõnaga väga kõrge. See on endine Tallegi farm, mis siis nüüd kuulub Taani firmale Teiva Foods ja mis nüüd turundab mune Ego nime all. Ja see on päris huvitav, et taanlasest ettevõtja ostis selle ära, sellepärast et Taanis on praeguseks olukord tunduvalt parem, et näiteks kõik jaeketid on allkirjastanud poliisi loobuda puurikanade munade müügist aastaks 2025, mis tähendab, et kanad kindlasti väga ootavad seda aastat, et see tähendab nende elule märkimisväärset paranemist. Ja just nendest munamassiividest rääkides, et Eesti elanikud tarbivad keskmiselt umbes 235 muna aastas, mis tähendab 4,5 muna nädalas. Ja 2016 aasta statistika oli, et umbes 900 000 puurikana muna, kes munesid peaaegu 195 miljonit muna. See on nagu päris suur arv, eks ju. Ja kui te mäletate, siis selle aasta augustit statistika oli ka, et Eestis on
natuke alla 1 miljoni puurikana, kes siis munevad. Ja huvitav on veel see ka, et reaalsuses söövad eestlased rohkem importmuna kui kohalikku toodangut. Ja see on selline asjaolu, millega tundub, et ei ole kursis isegi paljud jaeketid ise, sest kui me Nähtamatutes loomades oleme käinud kohtumas erinevate ettevõtetega, et rääkida nendega muna tootmisest ja kutsuda neid üles vähendama puurikanade munade osakaalu oma toodangus, siis väga paljud ettevõtjad võivad öelda väga sirge seljaga, et ei, meie müüme Eesti toodangut, me ikka ju müüme, jah. Ja siis tegelikult olles enne käinud nende riiulite juures, siis näeb selgelt, et tegu on kas Läti või Leedu puurikanade munadega. Ja siin on veel statistika elaniku kohta aastas, eelmisest aastast siis, et iga elaniku kohta toodeti 3 muna. See on nagu, seda on hea fookusesse panna, kui mõelda just nagu nende kanade peale, eks ju. Et meie kohta samamoodi, kes võib-olla tarbivad märkimisväärselt vähem muna või kellest paljud üldse näiteks on otsustanud muna mitte tarbida. Et iga elaniku kohta nädalas toodeti 3 muna, imporditi 2,5 ja eksporditi 1 muna ja tarbiti 4,5 muna. Et Statistikaamet ongi just välja toonud selle, et tegelikult eestlased söövad rohkem välismaa muna kui kohalikku toodangut. Nii, okei, nüüd meil on nagu ilus värviline pilt ja lähme nüüd nagu paremate teemadega edasi ka. Et puurikanu on palju, nende olukord on halb, aga kuidas seda parandada, mida me teha saame, kuidas kanu aidata? Ja üks suund, mis on nii Eestis kui Euroopas loomakaitseorganisatsioonidel nüüd fookuses, ongi jaekettide mõjutamisele. Sest et see nagu loogika või strateegia selle taga ongi see, et jaekettidel on munatootjatele palju suurem mõju kui üksiktarbijatel. Sest kui näiteks mõni Eesti väga paljude poodidega jaekett saadab kirja, no me rääkisime enne Deva Foodsist, eks ju, kes egomune toodab, on egomunade regulaarne tellija ja saadab kirja, et tere, et me oleks huvitatud, et ega teil ei ole plaanis ka puurivabu mune tootma hakata või midagi sellist, siis see signaal on Deva Foodsile samamoodi palju olulisem, sest et ühel jaeketil võib olla 100 kauplust näiteks keskmiselt, see on nagu suuremate jaekettide statistika. Ja need munakarbid, mis seal müüakse, võivad nädalas küündivad tuhandeteni versus üksikud tarbijad, kelle mõju ilmselgelt sellistele suurtele kettidele on tunduvalt väiksem. Ja rääkides just veel sellest jaekettide mõjutamisest, ehk siis kaubanduskettide, kellest Eestis samamoodi paljud on esindatud välismaa firmad, et siis väga paljud korporatsioonid on allkirjastanud poliisi, kus nad lubavad aastaks 2025 100% kõigist munadest, mida kas nad kasutavad või müüvad, hankida puurivabadest süsteemidest, mis on, eks ju, sinna on 8 aastat aega, see on piisav ülemineku aeg selleks, et tootjad saaks ümber organiseeruda. Ja nende viimaste aastate jooksul on näiteks saavutatud olukord, kus Euroopa riikidest, nii Taanis, Saksamaal kui Austrias, 3 päris märkimisväärset riiki, on saavutanud olukorra, kus 100% kõikidest jaekettidest, ühesõnaga kõik firmad on allkirjastanud poliisi, et nad loobuvad puurikanade munade müügist, mis on väga-väga positiivne. Ja Austrias on teadupärast Euroopa üks kõige parematest loomakaitseseadustest ja nemad on läinud ka nii kaugele, et nad on keelustanud kanade patareipuurid üleüldiselt. Kui nad said nii teha, siis muidugi miks mitte. Ja mis on selle juures veel positiivne, on see, et kui igas riigis käivad avalikud kampaaniad selle kohta, kus räägitakse, et jah, et munadega ikka on mingid probleemid ja mis kõik veel, ja isegi kui inimesed ei süvene, neil tekib see arusaam, et mingid probleemid on ja munatarbimine üleüldiselt tavaliselt langeb. Et see on ka kindlasti oluline just selles osas, et mida vähem kanu peetakse ühes süsteemis, seda parem see on. Ja kui me räägime veel just nähtamatutest loomadest, siis meie puurikanade kampaania eesmärgiks on väga konkreetselt
kaotada puuride kasutamine munatootmissüsteemidest. Me tahame olla ka selles nimekirjas teiste Euroopa riikidega, kus juba jaeketid on otsustanud, et me ei toeta kanade puuris pidamist, me ei toeta seda kõige odavamat munatootmist, mis väga-väga suurel määral kahjustab kanade heaolu. Ja sinnapoole Nähtamatud Loomad ka tegutseb ja töötab aktiivselt. Ja kui ma mainisin ettekande alguses, et tuleb üks koht, kus ma näitan natuke karmimaid kaadreid, siis nüüd on see koht saabunud. Ma näitaks meie käesoleva kampaania, mis kutsub üles Rimit loobuma puurikanade munadest kampaaniavideot. See kestab umbes 1 minut ja selles videos on materjalid Leedu kõige suurematest puurikanalatest ja see võib olla pisut karm, sest selline nende kanade elu on. Seega, kui te ei soovi seda vaadata, siis nüüd kohe saabub see hetk, kus te võiks kas silmad kinni panna või mujale vaadata. Aga kui te olete vaprad. Aitäh, kes vaatasid. Igaks juhuks mainin, et selles videos nähtud puurid on need samad täiustatud puurid ja kuna üle Euroopa kehtivad neile täpselt samad nõuded, siis sisuliselt need kanad, kes elavad seal Deva Foodsi kõige suuremas kanalas, Kullikanalas, no see on sisuliselt põhimõtteliselt sama. Et üle Euroopa on ka teatud puuritootjad, kes siis teevadki puure nagu liinitööna põhimõtteliselt. Aga kampaania, mis kutsub üles Rimit loobuma puurikanade müügist, on siis kõige esimene kampaania kogu Baltikumis, mis siis kutsubki üles ühte konkreetset suurt jaeketti loobuma puurikanade munade müügist ja samal ajal toimub see ka Lätis ja Leedus ja me koordineerimegi siis tegevusi 3 riigi vahel. Ja kindlasti on see kampaania ja valik tekitanud paljudes küsimusi ja et miks just Rimi ja nii edasi ja me oleme neid küsimusi ka adresseerinud, meie kodulehel on blogipostitus selle kohta, aga mõne sõnaga lihtsalt selle kohta, et kuna Rimi on kõige tugevama sotsiaalse vastutuse poliitikaga jaekett Eestis, neil on eraldi poliis kuuludes IKA korporatsiooni alla just selle kohta, et kui oluline on loomade heaolu neile, siis tundus väga loogiline, et võib-olla on palju raskem seda sama juttu rääkida Maximaga, kellel kodulehe järgi on kama 2 loomade heaolust, eks ju, aga et kui Rimi puhul on otseselt viidata, et te juba hoolite loomade heaolust, te juba hoolite, ma ei tea, keskkonnast ja nii edasi, siis nendega on selle võrra ka palju lihtsam dialoogi astuda. Ja me tegutseme tublisti selle poole, et Rimi oleks esimene jaekett, kes siis kuulutab selle otsuse välja ja sealt edasi siis et me saaks selle protsessi ühesõnaga Eestis käima, et jaeketid mõtlevad, uurivad, kirjutavad munatootjatele ja annavad munatootjatele signaali, et tulevik on puurivaba ja kanade heaolu on oluline ja tarbijad hoolivad sellest. Seega samal ajal, kui me toimetame Rimi kampaaniaga, suhtleme ka teiste jaekettidega
ja see ongi, et kuna kõik need asjad on Eestis veel niivõrd alguses, teadlikkus kanade heaolust või mis munakoodid on või kõigist nendest teemadest on väga madal, siis tervitame me ka neid otsuseid, mille tulemusena näiteks ettevõte suurendab puurivabade munade osakaalu, mis näiteks, ma arvan, et selle võib välja hüüda, et tänu koostööle meiega on Krossi pood seda juba tegemas märkimisväärselt. Et nende eesmärgiks on, et 50% nende toodangust oleks puurivabadelt kanadelt pärit, mis on kindlasti samm positiivses suunas. Nii, aga et mitte lõpetada ikkagi rasketel toonidel või sellise fotoga, siis mulle väga meeldiks, kui üldse midagi, siis võtke tänasest ettekandest kaasa see teadmine, et kanad on targad, nad on ilusad, nad on nagu väga šefid linnud, kellest ma arvan, et kui me teaks rohkem kanadest, no vaadake, see on nagu väga moefoto juba, eks ju, et ma usun, et kui me rohkem neist teaks, siis meil oleks ka võib-olla raskem nii, ütleme, kerge käega neid tooteid tarbida, et mis on need põnevad asjad kanade pihta, et kana on võimalik õpetada oma nime peale näiteks juurde tulema. See väga meenutab nagu meie lemmikloomi või koeri või nad tunnevad erinevaid nägusid ära. Ja kui neile näiteks keegi ei meeldi, neil on ka nagu spetssümpaatiad niimoodi tekivad. Kui neile keegi ei meeldi, siis on selge pilt, siis sa ilmselt ei hakkagi neile meeldima. Ja samamoodi nende kanade oma karjasuhted, et nad tunnevad ära kuni 100 teist kana, ja moodustavad oma karjad samamoodi, nagu meiegi teeme oma sõprusringkondadega. Ja üleüldse tegu on nagu lindudega, kelle kognitiivseid võimeid praegu väga palju uuritakse ja kelle kohta avastatakse asju, mis kindlasti meid kõiki veel üllatada jõuavad. Ja sellepärast mul olekski hästi meel, kui me suudaks nagu kanu hinnata sellepärast, et nad on ägedad, nad on väärikad, nad on targad. Ja kui me ei hinda neid mitte ainult sellepärast, et mitu muna üks kana aastas meile puuris elades muneda suudab. Ja kui teil on küsimusi, siis nüüd on aeg selle jaoks. Ja tegelikult oli üks asi veel, mida ma tahtsin mainida. Kõige selle valguses, et ka see variant oleks mainitud, et ma ise olen nende teemadega tegelenud juba 11 aastat ja teades kõike seda, mida ma tean ja neid erinevaid koode, eks ju, mis ma mainisin 0, 1, 2 ja 3, et ma näiteks tunnen, et minu isikliku eelistuste jaoks ei ole koodi. Mis tähendab seda, et ma ise kõike seda teades olen otsustanud mune mitte tarbida. Nüüdseks siis juba 11 aastat. Hea uudis on see, et ei pidanud loobuma pannkookidest ja ma ei tea, peseedest või midagi sellist. Aga ühesõnaga, et kõigi nende variantide kõrval on veel siis ka see mingi kood X või midagi sellist, mis siis tähendab erinevaid maitsvaid toite, kus siis ei ole nende kannatavate kanakeste mune, et selline variant on ka olemas. Et seda tahtsin ka veel mainida. Aga aitäh teile, et kuulasite.